Медыцынскі турызм – тренд, які паспяхова развіваецца. За гэты год ва установах аховы здароўя Брэсцкай вобласці 4305 замежных грамадзян атрымалі медыцынскую дапамогу. З іх амаль 90% грамадзяне краін СНД. Пацыенты далёкага замежжа, як правіла, трапляюць у бальніцы Брэшчыны па экстранным выпадкам. В учреждениях здравоохранения области экспортировано медицинских услуг на общую сумму порядка 432 тысяч долларов. Это по сравнению с прошлым годом отмечается рост 106%. Основной доход от экспорта медицинских услуг – это высокотехнологичные сложные виды медицинской помощи для иностранных граждан. Рэгіянальны лідар у экспарце медыцынскіх паслуг – Брэсцкая абласная бальніца. Кваліфікаваную дапамогу тут аказваюць на ўзроўні еўрапейскіх стандартаў. Высокатэхналагічныя аперацыі дораць пацыентам другое жыццё. Толькі ў гэтым годзе ўжо перасаджаны тры ныркі, праведзена аперацыя лапараскапічнага шунціравання шлунка, эндапратэзіравання каленнага сустава. Последние годы на первое место в структуре экспорта занимают операции на почках, лапароскопические операции, операции на сосудах, операции на желудке. Все это с использованием высокотехнологичного оборудования и малоинвазивных методов. Чаще всего едут пациенты из ближнего зарубежья для того, чтобы более по низкой цене получить медицинскую помощь. Замежных пацыентаў прываблівае якасць сэрвісу, яна сусветная і па даступных цэнах. Камфортныя палаты, высокатэхналагічнае абсталяванне, прафесійныя спецыялісты. Операции выполняем в зависимости тоже от того, что пациент спрашивает. Оперировали аортокоронарное шунтирование, проводили имплантацию кардиостимулятора пациентам. Кардиохирургическая помощь – это оказывается расходными материалами всеми иностранного производства. Это Америка, это Германия, это Япония. Экспарт медыцынскіх паслуг – гэта не толькі магчымасць дапамагчы замежным пацыентам. Частка атрыманых медустановамі прыбыткаў пойдзе на набыццё новага абсталявання і ўкараненне сучасных метадаў лячэння. А гэта яшчэ большыя магчымасці і сотні выратаваных жыццяў. Прычым як суайчыннікаў, так і суседзяў. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».